Ritkoneria la misi tariki guse tariki ya moyo mutienyi o gatano na gatatu mwaka wechi 2024 umwanchi buriye no kwegena kwande buna ritkoria uri abere ritoreke ima na mano kwa bere go kwego kya asoko bwatia emirobiri yonse getasendi kya Ndizi TV nabwo obwanso bwo mugusi yaragirense moya bono mogoroba chinga kingo kwarigana semesema ya eriyo nkomanye buna nara ya na kwariganire asenchera ere yobwekiranu chinga kitorocha buna egatia ba waziri bali baba bachoro no murayibese Dr. William Samoei Ruto nigo bachaka ko unenki wabena ritkoria rero kwero kwene kya gusemba isainego kya kurobo korari ase chiwizara chiongo kwarigana asenchera bena ngomanye nara ya kubatira nabariki baito twabere togo sangirira seritkoria gimana okwarigana asenchera ere yobwekiranu egetriane Evelino Sero oriato kubwatira na sensemo imanyerero nigakoro kwa Lidia Muse nabo igosara mumanyerero kwene kya chibicanero yicha wikere asenchera yabene korino litanganike gimatira turanyorega tyari ngwarigana rite asenchera ere yobwenge. There is a problem of lack of teachers. There is also a problem of the engagement of the parents in that program. There's also the challenge of the infrastructure that is supposed to be available to ensure that the CBC is done properly. Umuwaziri wa mochore wechsemi Julius Migosi ogambane gati abari baunenki wase bunke asebale bachorwa sechi wizara au numurai wense meteyu yabeira menene kabisa bakemeri yaye igetege sieri kiane esieri no emeriere bono nyumba aro tinkomanya senje nyumba ne umureirense tindamanya na yetire baka nyumba amateye mokoro motontera bi komenyero bwobo bwoko wero nemete yesmekire mbarabare ne chinyumba cyabo gaka bali balesiko bangino balesiko abana abasaye abachiri bakunya kurandaranda injo egera tonyara kwatogo kora emirimo no muntu oratake gosoa kurware registration abagaka bangina nabo igabasaye ko bori wakweneke bunangwe bwatane bare nebyombe awerio kwegendereria anena samangana yoburemi ayomana enda mango mwanchu muringo kwariganire ngumanya senchira ere yobekirano ngendera tonyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital la sensemo ya YouTube tonyara wetra Ndizi TV News nabiga website yeto nabogo tonyara wetra www.ndizitv.net eriyo togendere gusanga asobwamo amayense masenchira yobekirano toko ya chaka kurwase county ya Nyamira wase abanto bagendere tego segeto kweneke bunangwe soke bare na kweso na weso nya sebyombe au asenchira mo yo kubakonya kwegendereria bagokwana negetaseni kya Ndizi TV nigabanya kiumbe kya korwase kiumbe kya Embaro Kilimo Bora Group babere bakwerera obwaita obwo babere bakonyara korwase kiumbe kyo aseba segetire abantu wesoke nagoswa ase kiumbe kyo ri kwegendereria adene asesemo yoburemino nyana boni go babere bakwerera egati amakumwa babere bawetera asekeria bakoro kubore bucya sabarai nabo igo bari bonse bwato moyo bwo konya wesokyana kuba obokonyi bwabene eriyo gwikera abantu abange nabo gwikirania amagania bo gose gwikirania kirenga kyabo yo kwegendereria anena seseme yo burimi muri kitoro se county Nyamira Paul Kapokara norboti urwasobwime Imeyorgongo rwagusi ebyombe nigo byagendere ko babiko bakonya abantu abange ase okwegendereria nime yechinseme chigachi Embaro azitokomerana oyo mogocha soyonde babanyakyumba baigaba Embaro Kilimo Bora Group abo bayikiranira asaja igakokora kiriki batungetie eri kwenyolere bitoki byabo byakira lituko ekyombe kigani ko gekora isyo bwoyo bagotumeka ebintu birya bikogunda eriyo kuragiria emyosi eyo maiga yae ekwirira kora isyo ko bwoyo obuyabo tabwatiche chemical obo kwirira ligesa gukinase oburemi buna amasakara y'ekibando amauga ya maroro n'ebintu binde binge ntoriko bye ebintu bibwata amafuta alafu emyosi eyo ngotwe nere goto obwoyo obutogotumia ase emegondo nigo bagotwerera egikiagerete bagachaka ekiumbe kiga asibatebiringa gwika bono nigo kyabakonyire barabwo kwenyorera ebitoki ase okonia obwoyo bwiga buna bakwerera kero kende on tori kwenda bona duka koligi obwoyo bwite bakolia endagira yeito buya
chinyeni chia mabuya chibando chia mabuya bono uchiana chibasiri twali kogenda ase duka na inde mbuli gosalirira borobie ande ntoroje botokonyete ase chinyeni koroseri chinyeni chiito none ase chibando kubekera twasimekera obuoyo bugobore very powerful na inde obuya butari korwaria ekiombe kiga boigo nigo kiebwatanĩtie amaono borĩmi bonde gũtũmĩka obuoyo boiga egati yabo obosimeki bwe ching'eni ase bagosimeka ching'eni echiga buna ekiombe na boigo ase chinga chiabo buna enchera yamo yokwenyorera ebitoki ingotebia abasae bari siko bagorire chisukuru moche mona goseka ng'ana kia abasae bakweburukania ase abang'ina ase ebiombe na abagaka ingobasaba moche erinde tobwaterane erinde tosukie obogima oboiga ntona gosabirera abaibori ebitoki boigo nigo baorokirie oboite bwa ekiombe kiga ase kering'anigo kiabasirire kwenyorera ebitoki ebibirira abana babo gosoma chisukuru egekogera nigo babwate table banking igo tokoru naende twakabesio yomo yotagete buna elone naende oyeirania karo omotienyo erire twanya gosirana twanya gonchoreria rinde tonyakoba togosukia nigo boigo baborire abananchi bande korwa ase ebinyoro ebiga bikobwatania ekiombe kiga ekinyoro keri kia embaro rikenye riumanga eriogwesoya ase ekiombe kiga buna enchera yamo na barabwo abonyene kwegendereria ki ayo ikaransite isiko gario tobwatigasi ogokora ninjo ekera chinga kiechiga gweka bweru ayo omonyene tonyara koba togosanga emereme yeiga iga abagaka bari isiko bang'ina bari isiko abana abasae abachiri bakonya kurandaranda injo egera tonyara koba togokora emeremo no omonto oratake gosoa nkorware registration ase eng'encho korwa twachagete ekiombe 2019 twarasukire goika rwe registration buna 1000 ose 2000 erinde anyare koba gagotoike omwali oyo nigo babaganirie abarai bare n'omoyo bwogwancha kweneki buna nkobwatesi bare ekiombe kiga ase bigo bamoborire omowakilishi babasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira omusubati Rusha Momanyi kweneki buna ngotambeyara okoboko kwaye eri kobakonya abanyakiomba abaiga kogora ebinto ebyo birabakonya kogendereria ekiombe kiga eri kogendera kobakonya asa magimabo ntobwate bakoboremeru bwokwanekera tutaite chitandarua echi toranyare koba tokwanekera obuoyo erinde bwamanya kuoma twabopaki naende nonya ase togopaki erinde obwati igo tomigerereti maiga naende ase tokoroseria obuoyo obo igo togosaba ase bari babwate omoyo bwogwancha buna women rep oito omong'ina Cherusa Momanyi oito anchete mono naende twanyare koba gagotosirira ntonyare koba tokwegendereria iginko ripoteri getaseni kia wanchete kia Ndizi TV incheigo nkuru kwa Polycarp Okara Mia mono muriketo Polycarp Okara soroboti ororekiranu korwa ase kaunti ya Nyamira togocha se kaunti ya Kisii nigo ya mateyemo korwa ase kinyoro kia Motonderapi yugotoka se wodi ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South erebirero kobwatikana nobwo babu bamenyerete ase kire bagote babuna nigo emete ya simekire mbarabare ne chinyomba chiabo nigo musubati bwe amateyo ibo igoro mutakanwa abereka otana nigo abwate egurube yogoso somia abana ase amato yemetwe ywe are asiririe amabati iyo ndatana nigo bagwetera chinga nabona nigo baruro kuboria gochia se abarai akwene kya bunangorgerere barengane yo na kuba chinga kinyororo cyo gwikirania amagani abo akerari tkumurike ito dipo nasanya no robot yoro meteyu yabeira menene kabisa bakemeri yaye igetegesieri kiane gesieri no emeriere memori yane yagweru orokekaro ruagwa yarenge iskabo no eng'ombe tini gosiba iska mori ekagwerua yari gocha kobochorua enda gose pati mzuri eka orokoruruka ubogeka rokanyaka omogongo ticheti koumia enkayo mongino motakano sara kwambuka kuru kenyoro kia Motonderapi mesa location ya Matieko nigo babire bakwirwanirira asomwa amatobo yosimegete mete mbarabare nechinyomba bamenyete temire gukwana kurwabu maega na bongo monyorekera arura America akwire chinga kintambe koirana atemire kumukwanira ambutolere mete irange na mwane niga bwate na musio matara wogenda atesekire mono na achire mpaka saba gambi mugambira ndikera lirube nkaira ase chiobisi chia chito chire busongo gari kero na irororo ngategwe bintu mbirongo kugaramia egere bache kondorera emiti ebinta nyara ase enjo mbwata abana esukuru kuri omugakona asirete 2018
nimbwata abana babere bare secondary nimbwata umwana oyomo utakire kwenda college ntabwati kibesa maiga yo gutamira serikali nigo gusemeria kwabo kwiranirense kubatikana no konyora kwabo goke gwakira rituko anene asoboremi bwendagera nona abana bakorara njara nyini chinyeni ekikuoma egesima nemechi abande nkurusia macha atamba atambe gesimo mugakona ndumerete gegasira nkareme kende na kera kigiasirire ndochena na achandikire mono batimenya tibuya serikali mwari wanja mondigerio omonto igakire jirani yana chichankonya nduserie mete na inchemenye muna abande nsugulikira abana bane basome nandi tinchenje amabati sengenjo nayi narachakire iroberi nandi totegemete mono iguru yeginyeni bantu yogosambe bantu yokulia no totegemete mono into bindi byose bitwari kurusiyoro mono kinyeni ono emete yetorere toboko tari iguru yeginyeni kyoka atobereye obokongu yure ya make bisima byeito yomiri pi mete yabeire menene mono korere tama kikinyinge igo tuwa muno korera nigo bona abantu baburiwe gusimeke metari ne chinyomba ebinenchire yemo yo wetanga nemibasokano ya makweli naye ko gusimeka omotoyo iga manyanga yoko nyusimeka gochi kuroro bago gochikwao chimitanchire serikali erwete motoyo okoreki okobekwa igolendo na ko basaba ingando nsia sore omotondi wensi orange na obande gosorange na mwao koranjinyo rusia senga nchini gora atari no cha sabu gumabwao gosasa mwebwe amate ekirero kya bene gucha sabarai gati yabo mwemusie we ward ya Bugusero Vincent Abuga bakubwatirana no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo baboliwe kurigereria ngani yega sobo imena kubwato kobokonyi ono gakina ari gosaba iga gake serikali monkonye Vincent Abuga oyo ntwarire tichikuraga iga dorera mabera sengenje kero tukurara no embo tukwekere mbura ya tule etubwato bwoba no inche mbwato bwoba mono sengenjo ndelise limo lise wateka na chandikiri serikali yeto ye county musike Simbarati ngokonyora babura kabari bachandigete nyasao ne mwari gwanja mondorera mabera monkonye munduserie mete iga inche menye no bare munarara muna abantu bande no enge ticha timbwati egento ngosaba asomo yo gwanja Bangonyero musibati no muskora bamuruserie mbete abega none gesima gakitike omwe musiyito asomo yo wanja ateme akonye mama skora mbete yerusu gora ngige kora ngoteba igo mongino na murwanirite ngakirie chikura giko ripotere gatoseni kya unambeje mokandizi TV kuri kenyoro kya motonterabi gutokemeye ward ya Bugusero eletelene ngoro kwa Dipon asanya Mia muno muriketo Dipon asanya se orobo thiororekera no kwegenda buna emeteyo ne chikurusi wa asayo eriyo gotia koba umuchando abamenya bu bensemeyo toska bosionigo eskuru ya The Glorious Sugunana Secondary gotoka mebunge abonchare county ya Kisii yabage kwarigania omuyega bwo gochengera amachiwe maya matemo manene kirasi 12 umwaka weta asibabete bakonyora eminia isano nukuta isano nebiro 5.7 na goteba buna ekirenga kiabo kyomwako yegano konyora emini yo 6.5 asbaterona nonye skure yabeteke gochaka umwaka wechibibere 14 nigo egendrete go koria bya asebo igo barire ira yo chakubekomokya na kwenekia amachibwara mayakigima ase emyaka erebosyo nanyana bonigo morokia omonene bwe skure yo dina urwabeirega kuborio gakuru kuboria ochase serikali kwenekia bunangu bwatukere chibesa cha capitation asenga kebwenerte erio gokonya asoko genderia emiroberio yeskure yo mnatokumanyigo no muriketo Mildred Mamanyi nase omuyega wo gochengera aborokiwa bali bakorabya asamatemwa amane yo mwaka oeta ase skuru ya sekondari ya The Glorious Sugunana yo egotoka imeye bunge ya Bonchari ase bono omwalimu we skuru yo aseleta James Oyugi akwanera igoro yo gokoria buya we skuru yo nekerenga kyabo ase omwaka olebosyo. Shule hii mwaka huu fanya vyema zaidi kuliko miaka iliyopita. Tuliweza kuwa wanafunzi 14 katika kiwango cha university, na hao wote wanafunzi 14 ni wanafunzi walioanza kutoka hii shule kuanzia form 1 mpaka wakamaliza. For the first time tumepata mean ya 5.7 ambayo ni mean juu zaidi hii shule kuwahi pata.
Ombi letu ni kwamba na lengo letu ni kwamba tuweze kupata kiwango cha 6.5. Hiyo ndio lengo letu mwaka huu, na tunataka wanafunzi zaidi ya 20 waweze kuhitimu waingie chuo kikuu. Umwalimu omonene w'esukuru eyo Dina Oruru nigo ainekia buna nonya aboroki wabagweta ase sukuru eyo nigo abaibuli baguchandika mono konyora school fees ase bakira omugavana Mbuya gwetera ase omo MCA wensemeyo ase okubakonya nechibasari. Nesa sema kwamba hii shule iko katika kichichi ambayo wazazi wana struggle kupata pesa. So hata tukiwaambia pesa ya lunch inakuwa ngumu kupata. Lakini uzuni kuna wanangangana mpaka wanapata na tunaendelea. Wacha nishukuru serikali yetu ya Kisii County ambayo inaongozwa na His Excellency Paul Simba Arati. Na kupitia MCA wetu Waliana Ward Bwana Victor Mombasa Omwando kwamba almost 90% ya watoto ambao wako hapa wamepokea pasali ambayo imewafanya ama imewawezesha kukaa katika shule kuliko kufukuzwa. Nonya nabo omo principal nigo agania ya serikali gocha kubwatoka capitation engaki barayigole eskuru ase tamu ya gatatu yenyare kubagie kubakonya kugenderia emirobiri eskuru ase boigo basabe serikali kubakonya konyora enyomba yo kurara ase aborokiwa beskuru yo. Ninaomba tu kwa serikali yetu na ile pesa wanatuma tunaita capitation, watume tu tukifungua shule tupate pesa iko tunaendelea vizuri. Na pia tunaomba kwamba wakumbuke sub county schools watupatie walimu. Kama sasa tuko na watoto wengi sana, students ni wengi, walimu ni wachache. So tunaomba kwamba at least na sisi watuangalie kama sub county schools watupatie walimu wa kutosha na tutafurahi. Tunaomba serikali kuu kupitia NGCDF watusaidie tupate bweni la watoto sababu ni kidogo sana. Pia we have the modern jiko there but we have no modern kitchen. Tuomba pia serikali tusaidie kupitia mchumbe wetu Honorable Onjoke. Ase chingaki ekyo nigo basaba aborokiwa abanyaruka guchago konywa ase okonyora obosemya lyogwetanga kurwa ase amalito amapema egati ya yande amange. Mimi naweza sema kwamba tangu nikuja hapa ukweli ni kwamba watoto wangu wako sawa. Hata mimba sioni kama wanapata, wako sawa kwa sababu ya guidance. Lakini naomba kwamba serikali iona watoto wasichana. Watoto wasichana saidi wanasumbua kwa sababu mahitaji yao iko juu. Na kwa sababu ya hiyo mahitaji unapata kwamba ni rahisi kudanganywa na wengine na kupotea. So serikali tu itume watu wa kuwahimiza hawa watu, at least wazazi wachwe kulinda watoto wao wasichana. Ngoripota ya Egetaseni kia Ndeze TV, Eletariane Mildred Momanyi. Miyamana omariketo Mildred Momanya se orobo tiururi kranu ekyombe kyabantu balino barema kurwase kaunti ya Nyamira anigo babere bawe so kyana kwarigania murobere ubokorotota budget ye kaunti ya Nyamira gore chibesa ekyo kibekire ase obokoreri bwabali abamenyete no barema kurengana barabo nigo borokire obotaisanika kwabona tana chibese ekyo kibekira ase budget yo nigo chire chinge kegima ase baganire chibe chikomentwa na tana nigo bwate amaga au ayoganetie okomento wechbesa ekyo kira bakonye ase amatukabosyo ase engencho yogo train the budget champion moso abamenyete no bolemafu ase Nyamira County nigo tokonyora funding from Uraya Trust yego to capacity building and ego to engage in terms of civic education and to understanding again that the county in terms of the people with disability. Bono moso egento kiatoreta gaiga etwacha kurigereria moso the Disability Act 2013 na konyorire 2023 na konyorire ne budget ya 2024-2025 torarenga issues chabete tackle in the Disability Act 2023 njire tackle in the program based budget 2024-2025 waro mna twaligereri mono to analyze a budget whereby the Department of the People with Disability era say gender
sports and culture, twaroranga as a budget go tackle the people with disability is not being considered. So it means that the budget lack inclusivity, whereby the people with disability, they are not considered in that budget. So as that, so we commend for the county government of Nyamira to ensure that there is implementation of the Disability Act, Nyamira Disability Act 2023, whereby in terms of infrastructure, in terms of employment, in terms of assistive devices, to be in that program. A budget it va veketa savanda vari maletere nkemono actually teyo it's almost 0.1% kegera twaligera in terms of infrastructures twarona mbarabe kabesa se MHS as sports mbarabe ka chibesa as abanta ba trained as entrepreneurship edinde banyare kegera ntumuntu cyabandi ba talents mbarabe kabesa se amagana yoko wachi equipment jiba utaka energy jiba enable mobility like wheelchairs, white canes, clutches kegra bandamba da itebinde kinyara kuba move from one place. Abo baruro kuboreo cyase umugavana we county Nyamira Moski mu minyaribo nabayigo ebunke ye county ko ene kyabnango beka bare omo kyabo goikerania emeroberio yo kubasira. Achita ali akapara itali stokwetirie ebirogo ebyani ebinte byito tokogendera ebinyange byito tokogendera chipara nchiro isirio tokurwanirira ne chimatatu ne chipikipiki bono turi konyara kugendia chinyanga kiri chito na intwe no murembe ne tutwaike chiro twaike bintu bite chiro na ende tiga tokonyu chibese buna funding tokorerwe gendo ku economic empowerment egere ne into bantu baito banyore asiba bakore biasara toa uchi bironi bike to na into abantu baito to nakororeka na abantu tokomba chibese kurusa abantu njenda tebye mugabano ito abantu bamete no barema na baragumba tagete babikirwe budget chibese cyabo nakole ngali chikolire egere bakonyeke kegere lichikolia bikirwo aso konya barema ndibekwa na ndi chakotoga ngana abantu kitaba ngao bakonyeka gwitira selichikeli. Mwanchu muri tokugereria ya bereka okorekana isko yorogongo rwagusi nigo amarieta ya bawaziri ababete bagochoro numura wese Dr. William Samuel Ruto abakawe kiwabo syo bwebunge asentre moyo ko unengi waso murubiro ibo kuba unengi oba ko chakari tkoria lero gati abali bawe kirananga mona kidure kindiki oyoro mwaziri buburendi weme asinonya nabanyora chinga kingo ngucho kweraniria amaboria anene chinga ki ya rokana buna bantu abangeni go babagosiria obugima kubata no korobekana inse yoburai bwaye muri keito Vincent Onyancha nigatwaganiretie amanke. I will focus on IDs. Noyo kabero mwaziri boburendo mekithura kindiki oyoka bosibe komiti ye bunge chinga kichyo kunenki wa sentunde ya kabere bosibe uchigoitigwa buna omwaziri kindiki ni gate ya buna hisego chorona chikonekia gati ya maunchurio anamono kuruwe birth certificate na boygo death certificate yotabera chikokolekana inse yeritukelimo. For example, a death or birth certificate should be obtained the same day within 12 hours on application. Ingana ye ibande boigoni go yale taribirera gochia asare nagote abuna ibande birachiko etigwa ibijani go birachiko konya samange kubwatikana no goncheria wa technology. And I have explained the need for us to change the technology because the current ID we have, the second generation ID, cannot be recognized outside these countries, cannot even be a travel document. Nigo ya mobera kongu koiraniria nasikio mo Kenya bwetanete myaka 50 nomo agochoro buno inspector general ekerokeria lichiko ligokana. But are you aware in your absence while you are away? We used to have Baba while you are away, but while you are away, that a new IG was appointed. He's still away, he can't answer. No, but that what is your take? We were told when somebody reaches 60 years, he should leave the public service. Are you aware that a new IG has been nominated who's 64 years or 63 years, who has retired, who is being recycled? I don't know what extra thing is going to bring. Nengana omonogoli we bunge amochika tabase koiraniria. Nominee on the issue of the IG, I direct you not to answer the question. Nigo boigo kindiki anyora chinga kichinkongu
koiraria muburio arengetwo bwa motebwa ya mono mokonyo mure wenserigati Gachagua iguru yokurania morego yogotindia anansemeria ya Mount Kenya. And my last question is on illicit brews. The Interior Ministry has been accused by the Deputy President of sabotaging the war in illicit brews. Is the war on illicit brews only being waged in Mount Kenya? A committee yubo igoni go ya muburi Kindiki na seki atetigetie mirimo gose gokana gochoro numure wense buno muwaziri maiga yabanta bango sirugima bwabo chinga kichokorobekana kubono kwasegetwa na jensi. See that the Inspector General of Police resigned. Do you think that as a CS you should not also have taken responsibility? But also drew a parallel and said our IG also resigned. I can only resign if my policy instruction is unconstitutional or illegal. Nonyina boni ge komiti yagani kumanyana sekeni boya Kindiki ya rokane komenta goitani chimilioni emia yemo amane 50 inze yemyaka ebere maiga yogo chorobuno muwaziri asaboli wabeketene ninka ya Rusia enibeyo. Mr. Speaker, before I was appointed, my wealth was at 544 million. I said at that time, which I still do now, that I've run a business and working, and much of that revenue has actually come through the revenue from my law firm, which is still active but being managed by other people. Engana yogo tuma banyanyimbo chinsemo cha hitin nigo yale talibera kolende kolengana Kindiki nigate abuna emerebeliende yonsi yobolende terabagiye kwirana anse kosobo korri bwe serikali maiga y'abanyanyimbo gotumo chinsemo chiria cha hiti. These are international obligations. It is a great honor for our officers who serve in Haiti. So far they are doing a good job. I believe they will profile Kenya properly. They will bring honor to our country, and that deployment has not affected our operational capabilities. I submit. Ekyoge tigarete bono no korogose bunga sentunde ya kabene chiko moitia Kindiki gochiko muwaziri bobolindi boime ko report ya Ndizi TV reterani nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Anchi murieri wana mange tumirane chikoraga chinsa isatiri triane Evelino Sero uleto watrana sensema imenyerero niga kwa Lydia Muse na waigo Sara Mumanyi nero ene kiachi bichenerio gichawi kera sencha bena tuaro burigeri borobia.